Ya, saya secepatnya merapatkan barisan di lapangan bola kaki Kecamatan Susuan.